Iqela leActionSA limemelela ukuba upheliswe umgaqo-nkqubo wokuxhotyiswa kwabamnyama, yaye eli qela lifuna ukuba kuphononongwe umthetho khona ukuze kube lula ukwenza ushishino kumntu wonke kweli. Eli qela likwafuna ukuba kumiliselwe iiarhente eziza kuncedisa oosomashishini abakhulayo ukuze bakwazi ukubhalisa amashishini wabo. Zonke ke ezi ziphakamiso ziza phambi kwesibhengezo sikamongameli Ramaphosa zakusenza mayelana nezicwangciso zikarhulumente zokuvuselela uqoqosho. The constant moving of goalposts of compliance needs to end, and the failed BBEE policy needs to be relegated to the rubbish dump of our history. IActionSA ikwamemelela ukuba kupheliswe ubunganga beemanyano zabasebenzi. A central part of ActionSA economic offer will be to give trade unions a seat at the table as a key stakeholder, but alongside and equal to every other key stakeholder in our economy. Umnumzana Mashaba ukwaphawule nangomba ukubulawa kwamafama kweli. Another area where the rule of law must be prioritized is the safety of the farming community in South Africa. Lo kaMashaba ukwalibethelele ikhwelo leqela lakhe lokuba inikwe ingqwalasela imidayeli ukunqanda ukungena kwempahla zomgunyathi.